رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. في حماك ربي غايتي رضاك، والقلب في يقين يحيا على هداك. ذو الجلال في علاه ما لنا سواه، هو واهب الحياة فلنبتغي رضاه. القادر الحليم الغافر الرحيم، إن قال كن يكن سبحانه العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال الله عز وجل في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. I zahvala, phralalen, pripadinela e Allaheske subhanahu ve teala, odobor kobor i lesko baripe, em odobor kobor leske subhanahu ve teala doličinel, a o selami em o salavati neka ovel upral o amaro kamlo pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, upral leskeri familija, o ehli bejti, upral leskere ashabija, hem sa okola kola paldena jedini ispravni, hem jedini priznati feja, sar so o islami ko Allahi subhanahu ve teala dži ko sudnjo dive. Amen pača hem ispati kera kaj nane javer Devel numa o Allahi subhanahu ve teala, hem kaj o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem lesko robo hem lesko pejgamberi. Objavinđa amenge o Allahi subhanahu ve teala ano Kur'ani Kerim: O tumen so pačan, daran kotar o Allahi subhanahu ve teala, adžukhar sar so valjani te daran, hem kana ka meren, meren samo sar muslimanja. Objavinđa amenge o Allahi subhanahu ve teala: O tumen so pačan, daran kotar o Allahi subhanahu ve teala, hem bešen kole manušencar kola i tane iskrene manuša, kola na hovavena. Najlačho vakeribe i tano e Allahesko subhanahu ve teala vakeribe, a najlačho sikavibe i tano sikavibe amare kamle pejgamberiskoro e Muhammedisko sallallahu alejhi ve sellem. Najčhivale buča i tane o novotarije, o bidatija ani feja. Svaki novotarija, svakoro bidati legarela amen ano bango drumo, a svako bango drumo ani jag hem ano propast. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, phralalen. Elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah kotar o Allahi subhanahu ve teala, so kerđa amen kotar feja islam, save fejake o Allahi subhanahu ve teala ano Kur'ani Kerim phenela: Inna dine indallahil islam. Pa inšallah, phralalen, amen hinam kotar o muslimanja. Inšallah, hinam ani feja savi tani primimi ko Allahi subhanahu ve teala. Amen, phralalen, elhamdulillah, ispratinđam amare gosti mubarek Ramazani, Inšallah, Allah subhanahu ve teala priminđa amare dove, amare ibadetja, amaro čitajbe e Kur'anisko. Inšallah, Allah subhanahu ve teala oprostinđa amenge amare haramja. O Ramazani gelo, o Allah subhanahu ve teala ačhilo. Amen isi amen, elhamdulillah, hem amari feja, o iftamluko. Isi amen o suneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Isi amen, znači, o Kur'ani hem o suneti. Hem prema o Kur'ani hem o suneti, amen, inšallah, valjani te nastavina, te živina ano sistemi ko ehli sunne vel džemaat, ano akava menhedži, hem te pazina amari feja, te ova kote okola manuša save ka pomožina e Allaheski subhanahu ve teala feja. Hem inšallah, ka nastavina amare davetija, ka nastavina amare ibadetjenca, ka nastavina te bajra amare Allahe subhanahu ve teala, ka bičhala salavatija pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem, ka čitina Kur'ani, ka kera zikri, ka bajra e Allahe subhanahu ve teala. Hem sigurno kaj ko akala aktivnostija, akala aktivitetija save amen kera, i tani i dava, o daveti, te na ačhava o daveti, inšallah, o daveti ka nastavina le. Pa inšallah, phralalen, erat ka nastavina e davetija, hem inšallah ka nastavina te vakera kotar amare bare velikanja ano islamsko umeti, kotar amare učenjakja. Se sigurno, kana isi amen da jekh potreba ano fikh ili ano akaid, ili sar valjani amen te sledina o Kur'ani hem o suneti, sar valjani te razumina o Kur'ani hem o suneti, amen valjani te obratina pe ko amare bare velikanja, ko amare učenjakja, ki amari ulema, savi dinđa po životo, žrtvuinđa po životo, ki te spoznajinel o Kur'ani hem o suneti, hem te pomožinen amen. A te džana hem te obratina pe lenge, amen valjani te pendžara amare učenjakjen, o islamske velikanja. Okova dersi ikerđam kotar o islamsko velikani Abdulaziz bin Baz, rahimullah, hem erat inšallah ka nastavina jekhe bare učenjakoha. Savo učenjako ina izmeđari ko suneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Savo učenjako kerđa čistka ani akija feja. Lilja hem čistinđa o hadisija. Iskristalinđa o hadisi. Hem anđa save i tane prave hadisija, sahih hadisija, a save tola i tane daif. Save i tane slabe hadisija, save i tane lažne hadisija. Hem sigurno ano adava lesko drumo ina le but bare protivnikija. Soske akava ina mudžahidi. Ina mudžahidi ani borba. Savi borba? Te oživinel o suneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Hem borba protiv i novotarija, o bidatija. Hem kote hovavne manuša. Te anel o pačajbe, te osvežinel akija feja, o islamluko. Hem sigurno kaj lendar, kotar akala bare učenjakija, saveske odlučinđam erat te vakera, inšallah, i tano Muhammed, šejh Muhammed Nasruddin el Albani. Akava i tano poborniko, muhadisi, savo oživinđa akija feja. But učenjakija vakeren lestar. Pa but hem okola save ine protivnikija lestar. Leske protivnikija, but vakerde lačhe lafija lestar. Soske, dikhle so značinel jekh manuš te del po životo celo ano istraživanje e hadisisko. Te oživinel akija feja. Hem sigurno kaj lendar, koto manuša save pomininen e šejh Albani, i tano jekh koto savo ina bare učenjakija, lesko anav ina Muhammed ibn Ibrahim, ibn Abdul Atif, ibn Abdi Rahman, ibn Abdi Muhammed, ibn Abdul Vahhab. Akava Muhammed ibn Ibrahim ina jekh koto unukija Muhammed ibn Abdul Vahhab. Ko savo anav vikinena amen Vehabije, la ilahe illallah. Hem ov ina muftija anglo šejh Abdulaziz bin Baz. Amen vakerđam koto šejh Abdulaziz bin Baz, ov ina anglo leste muftija ani Arabija. Dikhen so vakerel Muhammed ibn Ibrahim, akava unuko e vehabisko, unuko kotaro šejh Muhammed Nasruddin al-Albani. Kana vakergja kotaro šejh Albani, ov phenel, šejh Albani tano sledbeniko e sunetisko. Šejh Albani tano sledbeniko e sunetisko. Ov i tano kotaro ehli sunnet vel džemaat. Ov i tano pomagači akala fejako. Ov i tano pomagači akala fejako, hem protivniko e novotarijako. Ov i tano protivniko e bidatisko. Ov i tano protivniko koto hovavne alimija, save nane len džandipe, na pendžaren o hadisi. Akava phenel Muhammed ibn Ibrahim kotaro šejh Albani. Šejh bin Baz, džana le kotar jekh najbare muftije, jekh kotar najbare alimija, ano amaro veko, savo ina muftija palo Muhammed ibn Ibrahim. Hem ov i tano alimi akale vekosko, savo živinđa zajedno e šejh Albanija, ano jekh vreme. Phenel, šejh Albani tano poznato sledbeniko ano ehli sunne vel džemaat. Šejh Albani tano pomagači, phenel, e sunetisko. Jekh kotaro mudžahidija, phenel. Ani borba ko suneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Dalje phenel šejh Abdulaziz bin Baz, phenel šejh Albani, i amende pendžarutno ko ispravno pačejbe, ki ispravni feja, ko ispravno verovanje. I nane le, phenel, lačho morali, i nane le lačho ahlako. I nane le bari dar, hem i na ispravno anti feja, phenel. Trudinđa pe but, phenel, te istražinel o hadisi. Te ulavol len, save hadisija i tane čačikane hadisija, a save hadisija i tane hovavne hadisija. Save hadisija i tane izmislime hadisija. Save izmislinde len o alimija, pod znacima navoda alimija, save nane len džandipe. Save hine len pumare nijetija, či te ikaren pumare teorije, hem izmislinde o hadisi ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakerđa akava hem akava, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa akava hem akava. A amenge poznato hadisi kotar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kaj phenol: Ko vakerol hovajbe mandar, kaj me phenđum akava hem akava, neka spreminol pe džehenemiske. Dalje, šejh Ibn Abdulaziz, kotar o šejh Albani vakerol, phenol: Šejh Albani tano obnoviteli e islamisko. So značini o obnoviteli? Sar kana len ano kompjuteri, phralalen, keren refresh. I feja osvežinela, osveživači ina ov. Soske? I feja počminđa te našalđol. Ulile but novotarije, but bidatija ani amari feja. Hem počminđa o islamluko te našalđol. A o šejh Albani i tano jekh kotar adala alimija, učenjakija, save oživinde akija feja, save oživinde o suneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem, savo počminđa te našalđol ani phuv. Hem phenol o šejh Bin Baz, rahimullah, kotar o šejh Albani, rahimullah, phenol: Vallahi, phenol, na džanav, hem na džanđum, phenol, kaj isi dži ko podžando tali akija amari havaja ani akija phuv, ano hadisi, se o šejh Nasruddin el Albani, rahimullah. Na džanav kaj isi podžando lestar. Kana i pučlo šejh Abdul Aziz, jekhe hadisiske, savo i tano obeležimo ano Suneni e Ebu Davudisko, rahimullah, Ebu Davud, rahimullah, beležimo le ano po Suneni, jekhe hadisiske, kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenol: إن الله يبعث لحديث الأمة على رسول كل 100 سنة من يجدد لها الدين. Hem čače o Allah subhanahu ve teala akale ummetiske, ana akava ummeti, ka bičhalol svako 100 berš, ano svako 100 berš, po jekh manuš, savo ka oživinel hem savo ka osvežinel hem savi ka pazinel akija feja. Hem o šejh Ibn Abdul Aziz bin Baz phenel, me mislinava kaj jekh oto asavke save o Allah subhanahu ve teala bičhalol svaki 100 berš i tano Muhammed Nasruddin el-Albani, rahimullah. Me mislinava kaj tano ov. Hem samo ov i tano adava savo zaslužinel. Hem savo pe buča dokazinđa kaj tano jekh otaro odola savo o Allah subhanahu ve teala bičhalol ano svako 100 berš te obnovinel akija feja, te pazinel akija feja. A o Allah i phenel džanel pošukar. Hem dalje, kada istražinde o učenjaka te vakeren kotoro šejh Nasruddin el-Albani, lila o lafi hem jekh kotoro bare alimija akale vekosko. Ana akala vreme, jekh kotoro najdžande, možda najdžando, najbaro alimi. Adava i tano šejh Muhammed ibn Salih el-Uthejmin. Ov vakerel kotoro šejh Albani, hem phenel: Odova so dikhljum, dži družinđum pe e Albanija, phenel, phenel, kaj na dikhljum manuše kaj but ikerđa pe ko suneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem ki leski praksa, sar so ikerđa pe o Muhammed Nasruddin el-Albani, rahimullah. Nikad na dikhljum manuše kaj ikerel pe pozorale ano suneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem, se o šejh Albani. Akava phenel šejh Uthejmin, rahimullah. Phenel šejh Uthejmin dalje, kana čitinđum leske knjige, kana liljum o knjige te čitinav, save pisinđa len o šejh Albani, adate dikhljum hem upoznainđum e šejh Albani, kaj tano but baro džando alimi ano hadisi. Adate dikhljum kaj nane podžando lestar ano hadisija. Save studije kerđa o šejh Nasruddin el-Albani. Jekh puti ko šejh Uthejmin ali jekh kaseta, video kaseta, tadani. Predavanje kotaro, phenel, šejh Nasruddin Albani, hem pisinela adate muhaddis ando Damask. Muhaddis Damask. O muhaddisi, znači, o džando ano hadisi, ando Damask, andi Sirija, ando Šam. Hem liljum, kana dikhljum pe na pisino šejh Nasruddin Albani, šejh Uthejmin phenel, nane akava muhaddisi ando Damask. Akava i tano muhaddisul hasr, phenel šejh Uthejmin. Muhaddisul hasr, znači o muhaddisi akale vremesko ana akija dunjaja. A na muhaddisi samo ano Šam, hem ani Damask. O, phenel, kotaro šejh Albani, šejh Uthejmin, phenel, šejh Albani, rahimullah, i tano muhaddisul hasr, o muhaddisi akale vremesko. Ana akija phuv. Jekh kotaro muhaddisija ani Meka, profesori Abdul Muhsin Al-Abad Al-Badr, vikinđa pe, so vakerel ov kotaro šejh Albani, phenel, šejh Albani tano autoriteti, baro autoriteti, phenel, baro učenjako. Hem kana dikhav, phenel, e šejh Albani, phenel, kana dikhav leske knjige, kana dikhav leske buča, kana dikhav leske praksa, dikhav kaj o šejh Albani tano ana akava vakti amaro akana, odova so ina imam Ahmed rahimehullahi ta'ala alejhi ko po vakti. Jedino tano o šejh Albani isto sar so ina imam Ahmed ko po vakti. Hem phenel dalje, te dikhen dži kas, ja te šunđen dži kas, kaj vakerel diso čhavale kotaro šejh Albani, rahimetullahi ta'ala alejhi, preispitinen, Ispitinen, phenel lengi feja. Dikh leski feja, dikh leski buča, o islamluko save i tane. Čim ka dikhe kaj vakerel protiv o Albani, džan kaj leski buča ani feja nane šukar. Džan kaj lesko ibadeti nane šukar. Džan kaj lesko islami nane šukar. Slobodno ispitinen hem ka uverinen pe. Phenel Abdul Muhsin Al-Abad, jekh kotar o profesorja ani Medina, Medinatul Munevvera, ano Islamsko univerziteti ani Medina. Savo ina zaedno profesori, oleja hem šejh Albani, se jekh vreme šejh Nasruddin Al-Albani predinđa sa profesori o hadisi ano univerziteti ani Medina. Jekh kotar o poznate muhadisija isto ani Medina, savo anav hina lesko Muhammed ibn Hamad. Phenel, kana alo šejh Albani ani Medina, jekh puti te posetinel i Medina, akava Muhammed ibn Hamad kidinđa psa pe učeniken. Hem phenel, ani Medina alo tano Muhammed Nasruddin El Albani. Phenel, iskoristinen akava vakti hem ma ulaven pe lestar, pe učenikenge. Ma ulaven pe lestar se vallahi, nane podžando manuš ano hadisi sar i tano o šejh Albani. Hem jekhe učenikoske phenel, non stop jurin pal leste. Non stop jurin pal leste. Okova učeniko pučela le, a soske? Ma ka vakerav ki soske. Soske ole but harica manuša mangel le. But harica manuša mangel le. A većina mrzinen le. Hem ka vakerav ki diso. Ka dikhe kaj ko okola manuša save mrzinen e šejh Albani, i tane okola save isi len bidatja ano akaidi, ani akide, ani akida islamski, akidetul islamije, ili tane okola novotarija save isi len novotarija, bidatja ano fikh. E samo on na mangen e šejh Albani. Adaleke so on na mangen le, me phenav tuke, dža, dža le džanibe kotar o šejh Albani, rahmetullahi ta'ala alejhi. Akala manuša save mrzinen le, znači, ulavde pe, phralalen, ko duj skupine. Jekh skupina i tane okola save keren bidatja ani akida, meninen i akida, čhiven bidatja pestar. Hem i dujti skupina tane akala save keren bidatja ano fikh, ano šerijati. Jekh kotar o muhadisija isto e Medinako, vikinđa pe Hamud et-Tuvejđir. Akava Hamud et-Tuvejđir hina le but bare rasprave e šejha, e Albanija. Uvek čhivela pe ko lafija. Uvek kerena debate. Hem uvek akava Tuvejđir na so kerela debate e Albanija. Na samo adava. Nego hina le oštre debate. But bare protivnikja. Ano debate, ani rasprava. But bare. Hem vallahi phenel. Hem soske hina le non stop debate e šejh Albanija. Phenel, te vakerav tumenge diso. Kogod kerđa debata e šejhoa, e Albanija, rahmetullahi ta'ala alejhi, ano hadisi, ano adava, ano sostar hina o šejh Albani, rahimehullah, džando alimi, ano sveto pendža. Uvek našalde i debata leja. Niko našti dža te phagol ani rasprava. Hem phenel, ka vakerav tumenge diso. Okova savo vakerol protiv o šejh Albani, rahimehullahu ta'ala alejhi, džane kaj vakerol protiv o suneti e pejgambereskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Koj tano protivniko e Albaniskoro, ov i tano protivniko e sunetiskoro e pejgambereskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Hem o šejh Nasruddin el-Albani, hem soske hina leske protivniko akava et-Tuvejđir. Ani debata uvek, uvek kana avela ani Medina, kana vikinel le musafiri, ov na džala averte, džala leste. Uvek leste ratkerola prvi rat. A posle ratkerola akalenge averte. Asavke tane o džande manuša, hem soske na složinen pe ano but teorije islamske, ano doktrine islamske, on isi len poštovanje. Nane len on te vređinen jekhe avere, sar so but manuša mislinena ani debata valjani te vređinel jekhe avere. O novotarija akava keren. Dikhen te peraven i pa, akava čhivol pe šejhoa, ali pala adava phenel. Nane podžando lestar ano hadisi. Hem niko našti phagol ano hadisi. Hem ko kova kerel protiv lestar, adava i tano protivniko e sunetisko. Agjaar so phenel jekh kotar o alimija. Inšallah, sa o alimija ka oven asavke sar so i tane, sar hine on. O šejh Nasruddin el-Albani, o anav odorga dinde leske, vikinde le Muhammed Nasruddin el-Albani. A pravo anav lesko i tano Muhammed, a džukar čhiča lesko dad o anav, te vikinel pe Muhammed. Odorga vikinde le o Arapija Nasruddin el-Albani. Nasiruddin, znači, okova savo pomožinel e Allaheski subhanahu ve teala feja. El-Albani, adaleske so i tano andi Albanija. Lesko nadimak hina Ebu Abdurrahman. O nadimak lesko hina Ebu Abdurrahman. Šejh Albani sar sikno bijandilo ani di Škodra, ani Albanija. I Škodra, okolenge save na džanen Škodra, gadžikane amen učinđam ani škola, pominjen Skadar. I diz Skadar ili Škodra, tada hina glavni diz. Na hina i Tirana sar avdive te ovel šerutni diz, glavni diz, nego šerutni diz, tada hina o Skadar ili i Škodra, sar vikinen la o Arapi, sar vikinen la o Čhibale. O dad lesko hina jekh kotar o fakihja. Na hina da jekh manuš so hina prosto, hina intelektualci. Se završinđa i škola ano Istanbul. Hem ulo muftija. Hem kana irinđa pe ani Albanija, ole proglasininde sar glavno muftija ani džamija, ani glavni džamija ano Skadar. Hina hanefesko mezebi. Ano hanefesko mezebi, se akava amaro područje i tano hanefisko mezebi. Amen sar inam ano hanefisko mezebi. Akatar. Hem normalno, kaj lesko dad hina ano hanefisko mezebi. Ali nažalost, baš tada, kana ani Turska, ani korani država, menino pe o režimi, menino pe o sistemi. Hem i politika, ano vlast avol o Ataturk. O Ataturk menino o sistemi, hem kana menino o sistemi, huljavol o šerijati andi Turska. Irino pe prema o zapad. Irinđa pe prema o zapad, mukhlja o islamluko, huljavđa i arebica, čhiča i ćirilica, huljavđa o hidžabi, huljavđa o nikabi. Hem naravno kaj adava Ataturk hina le uticaj baro ano države, ano cikne države so ine ano Balkani, se sa akala cikne države ine tali korani država, talo Osmanlijsko carstvo. Hina le pe vezirja, hina le pe špijunja, hina le pe manuša. Jekh lendar hina Ahmed Zogu, savo proglasinđa pe tada sar predsedniko ani Albanija. Hem o Ahmed Zogu počminđa isto adava sistemi, huljavđa i arebica, zabraninđa o nikabi, zabraninđa o hidžabi. Zabraninđa više o šerijati te vladinol ani Albanija. Hem mukh adava, o Ahmed Zogu dalje ulavol pe na samo prema o zapad, nego počminol, spremino te kerol kote Albanija komunistički država, pa na počela le. I so kerol o dad e Albanisko, lesko anav hina Nuh el-Nedžati, koti porodica Nedžati. Nuh hina lesko anav, e Albanisko, e Muhammed Nasruddin el-Albanisko dad, lesko anav hina Nuh. Ov našti izdržinol, se hina dosta manuša save hine ljubomorne te pazinen pumari feja. O dad e Albanisko hina jekh kotar asavke manuša, savo mangla te pazinol pi feja. Hem odlučinol ov te kerol i hidžra. Hem i država savi birinol o Šam, avdivesutni Sirija. Džala ani Sirija. Soske? I Sirija, o Šami isi le pe fadiletja. O Allah subhanahu ve teala mukhlja berećeti, rahmeti. Sveti phuv tani. Hem phenol popaše mange. Phenol o Šami, ano Damask te džav, mange i paše šaj džav but često kana mangav ano hadž, ani Medina, ani Arabija, se paše. Hem i triti puti, ili o sebepi soske e albanisko dad birinol i Sirija, o Šam, i tane adaleske so o manuša i kultura lengi tani slični sar amari akate ano Balkani. Hem lilja pi porodica pe čhaven, pe romnja, gelo, kerđa hidžra ano Šam, ano Damask. Avdisutno Damask. Hem maškar lende ane lja porodica, naravno, o Muhammed Nasruddin el-Albani sar čhavoro cikno. Gele ani Sirija. Kana gele ani Sirija, o šejh Albani, naravno, lesko dad, dikhol te školuinol le, bičhalđa le ani jekh škola, na sviđinđa pe leske adaja škola, soske dikhlja kaj ani škola isi politika harica. Ingarđa le hem ani dujti škola, hem ani adaja dujti škola, na sviđinđa pe leske dadeske adaja škola. Hem lo le lesko dad prvo, phenela: Ava tu ko babo, o babo te sikavol tu. E Albani. O šejh Albani sar cikno čhavo, irinđa pe andi škola, mukhlja i škola, irinđa pe ko dad, o dad te sikavol le. Odova so sikavđa le o dad, sikavđa le samo o Kur'ani. O šejh Nasruddin Albani sar terno, sar čhavoro sikljilo celo Kur'ani na pamet. Ani godži ulo hafizi e Kur'anisko. Hem pala adava, ma si sikavđa o Kur'ani, ov na džanela arapski. O dad sikavđa le te čitinol, ali i čhib na džanol. Bičhalđa le ani škola akana ano arapski jezik hem književnost. Hem vakerena odoga o profesorja kaj ov hine jekh koto posebne učenikja. Jekh koto učitelja leske hine šejh Sejd el-Burhani, hem šejh Tabah. Akava šejh Tabah, phenol, dikhljum leste kaj hine but, phenđa, hine inteligentno, hine le bari memorija, sikljola but sig o buča. Pogotovo kana i buti diso te pamtinol, pamćenje hine le but baro. Hem sikljola i čhib but sig. Sare o čhave, o gradivo so završinena jekhe e bešeske, ov završinola, o šejh Albani, adava kobor hine inteligentno, završinola, jekhe e bešeske završinola o gradivo duje bešenge ani škola. Kana puča diso kotar i čhib, ja kotar i gramatika, ja kotar i književnost, phenela akava šejh Tabah, phenela namerno, phenela, mukhava e Arapjen. Prve on te den odgovorija. Kana puča diso ani čhib arapski, da i problemi. Sare den odgovorija, a phenol e Albani mukhava le zadnjo. Te dol ov odgovori. Kana uštola pse, phenđa, vikina le sine, vikina le Arnaut. Arnaut, arapski ili Korane, znači, čhivalo. Hajde, Arnauti, ušti, čhivale. Ja, hajde, El Nedžati, pošto prezime leske hine Nedžati. Uštola, phenđa, sare o Arapija da te dikhena save odgovorija. Kana odgovorinola šejh Nasruddin el-Albani, savo džanibe, savo lola o džanibe adobor sig. Hem sa e Arapijenge phenela, dikhen, dikhen o Arnauti so kerol, dikhen. Tumen tumari čhib, ov hem stranco, hem nane leski čhib, nane Arapi, ov i tano Arnauti. Dikhen savo sikljojbe kerol. Dikhen savi memorija isi le, sar svatinol i čhib. A sar koj hine ki inteligencija o Muhammed Nasruddin el-Albani, rahimullah. Phenol šejh Albani, jekh puti anglo učenikja, vakerena učenikja leske kaj kerela dova često. Zahvalinol pe Allaheske subhanehu ve teala so kerđa nasipi te keren hidžra ano Šami. So na živinen akate ani Albanija te našalen pumari feja. Hem ov sar terno adžukhar počminđa te kerol buti, mora te kerol buti. Arakhlja buti pe tetino, a hine le jekh tetino, hine le hem jekh kako. Olencar džala ani građevina, te zidinen, te malterinen. Popalo duj trin berš više počminđa te na ovol buti, avol ko po dad žalino te, ko po dad phenol: O babo, nane buti. Našti kera više buti, našti arakha buti. A lesko dad hina sahadžija, popravinela sati, adava hina le zanati. Kerutno zanati, savea zaradinela. Hem so hina muftija, ov hina le po zanati. Hina sahadžija. Phenela lesko dad: Ava tu ko babo, ani dućan, ani radionica, ka ove sahadžija, ka sikavol tu o babo te kere buti, te popravine o saatija. Phenđa o šejh Nasruddin Albani, ano adava momenti, phenđa, me počminđum te lošana but, soske ka ovel ma vreme but adate ani radionica, hem te popravina daj saati, kana nane te čitina mange but. Se ani građevina našti čitina, odova mora te kera buti. Non stop. Non stop valjani te kera buti. Adžukhar o šejh Albani počminđa adaja pi radionica te kerel buti, hem kana kerela buti, kana ikalđa posle korkori i dućan, korkori peske, kerela buti samo 3 saatija. Se 3 saatijenge ov zaradinela dovoljno či te živinel adala divesa, adava dive. Te lel rizki adala diveseske, phenela: Elhamdulillah. Poviše na kerela. Soske? Te mukhel o vakti korkori peske te učinel so poviše, te kerel studiranje so poviše. Se ov našala po 13, 14, 15 saatija, dži 16 saatija ano dive samo ano čitibe. Samo ano čitibe knjigengo. O šejh Nasruddin el Albani, rahimehullah. Amen avdive, phralalen, na ovel amen mrzi 1 saati te lela jekh knjiga te čitina. Ake soske hina jekh kotar najbare muhaddisija ano amaro vreme, šejh Nasruddin el Albani. Jekh puti ov džala ani čaršija ano Damask, hem sigurno sar amende soj, ote ano ulice, ani čaršija, o manuša iklon, dikhljen purane knjige, časopisja, novine. Hem ov hina le ćefi uvek ko purane knjige te džal, se uvek arakhola diso. Te kinol purane knjige, purane časopisja. Hem avol jekh, ko jekh manuš adate, jekh trgovco so biknola knjige, hina ando Egipat adava. Biknola disave knjige, hem gili leski jakh ko jekh časopisi vikinola pe Al Manar. Adava časopisi vikinola pe Al Manar. Hem dikhol kaj poznato autori so hina adale časopiske, Muhammed Rašid Rida vikinđa pe. Ov hina but poznato džando ando Egipat. Pa baš dikha pe, so isi akate pošto tano autori Muhammed Rašid Rida akale časopisesko. Kana avol le, phravol le, phravol le hem čitinol, čitinol kote jekh hafizi odolga so hina El Raki vikinđa pe adava. El Iraki. Adava pisinol jekh članak kaj tumačinol disave hadisija kotar i knjiga Ihja Ulumiddin. A autori e knjigako Ihja Ulumiddin i tano poznato šejh Muhammed Hamidullah El Gazali, rahmetullahi teala alejh, inače poznato o sufija. Hem akava El Iraki vakerol kotar okola hadisija, akava čitinol o članko, adate El Iraki kaj vikinol kaj isi but hovavne hadisija ano adava delo Ihja Ulumiddin. But hadisija save i tane apokrifne. But hadisija save i tane lažne. But hadisija so isi daif hadisija. A phenol Muhammed El Gazali čičal len ani knjiga. I akava detalji, kana čitinđa šejh Muhammed Nasruddin El Albani, akava hina leske prekretnica ano životo. So hem ov tada na obratinela pažnja ano hadisi. Savo i tano pravo, savo i tano lažno, savo, na interesinđa le. Ov interesinela te učinel. Te ovel džando. Ano adava momenti, ule leske ideja, na bre, me na valjani te ovav džando. Nego me valjani te studirinav, hem te kerav diso akale islamiske. Soske, angleder adalestar ov hina dikhlja problemija ano Šam kana gelo. So toga štar mezhebija. Amende akate na hina asavko problemi, po najse ov hina čhavo, čhavoro tada, na pamtinela. Ano Balkani vladinol hanefisko mezebi. Dok odori kana gelo štar mezebija. Ani džamija, ani jekh džamija štar mihrabija. Akala mihrabija. Štar kotora. Jekh e hanefijengo, jekh e šafijengo, jekh e malikijengo, jekh e hanbelijengo. I svako džemati, svako po imami palinol po mihrabi. Ani jekh džamija. Ili pak, ani džamija kaj isi samo jekh mihrabi, na palinen sare zajedno. Soske svako cido prema po mezebi. Prvo palinen o hanefije, lengo imami, završinen o hanefije, džan posle o šafije, pa o malikije, pa o hanbelije. I šejh Nasruddin Albani sar terno dikhola soj akava problemi, subhanallah. O Devla, phenol, kerela dova uputin akale narodo, se nigde nane tane. La ilahe illallah. Lesko dad sar hanefija, ov meninola jekhe imami odorga, em kana palinen o hanefije, lesko dad palinola prvo, iklola o hanefiski mezheb. Nejse, pala adava o šejh Albani kana čitinđa akava članak, ano akava časopis El Menar, kaj prvo puti ov šuno kaj isi lažne hadisija, kaj isi daif hadisija, slabe hadisija. Ov adate počminol te studirinol o hadisi. Hem više ništa na interesinol le. Odlučinđa te ovol sluga, te ovol hizmećari e hadisisko, te ovol hizmećari e sunetisko. Hem svako dive, svako dive, prekalo 300 musnedija, zbirke e hadisengo, ov studirinđa len. Hem ulavđa svako na hadisi. Hem arakhla 40.000 hovavne hadisija. Hem čisinđa hem o Buhari, čisinđa hem o Muslimi, čisinđa hem o Tirmizi, hem sa o sunenja, hem o musnedija. Hem dan danas, svakome ulema, kana vakerol hadisi, obavezno vakerol: Akava hadisi beležino adava, adava imami, ano po musnedi, hem mora te dodajnol. So mislinol o Albani adale hadisiske? Dali tano sahih hadis, dali tano hasen hadis, dali tano daif hadis. Ake so kerđa šejh Nasruddin el Albani ko celo po životo. Muka adava, po šejh Albani na mangla te našalol ni jekh minuti. I nane bari organizacija ano vreme. Se poštujinđa o vreme. Wal asr innal insane lefi husr. Kaj o Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli ano vreme, kaj o manuša i tane ano našalibe, samo na okola save kerena lačhe buća. Albani svatinđa akava. I ov najviše vreme provodinela ano čitibe, ano studiranje akala pejako. Vakerol pe kaj dive vikinđa jekh imam istorija, samo te na našalol vreme, okova majstori na lol e kan. Se lesko udar phravljol pe ki levi strana. Anđa e majstori te vaćerol lesko udar te phravol ki desni strana. I okova pučol: Soske bre? Phenol: Dikh akatar džav, našalav vakti, phenol, valjani te kružinav, te ulav tele, te palinav o namaz, ja te džav mi potreba te kerav. Adava našalo mange vakti, našti čitinav. Ili pak, kana vikinel le ko telefoni, okova vikinel, okova vikinel, okova vikinel, ov dol proglasarijeni. Šaj te vikinen ma ano telefoni ko te 9 dži ko 11-ko sati. Anglo pladne. Akava vreme, pala akava vreme, na dav nikaske ni jekh sekundi te vikinel ma. I vakerol jekh učeniko, vikinđum le, phenđa, jekh minuti anglo 9 o sati. Pana jekh minuti. Dža vazinđa o telefoni, em vakerol, i slušalica, em vakerol mange: Akava minuti tano mlo, kana ka ovel to minuti ka vikine ma, em panda mange. A sa koj na šejh Nasruddin Albani, dikhola te pazinol po vreme kobor šaj poviše. Soske, samo te studirinol o hadisi. Vakerena kaj kana ačhilo e puti ano Damask, ani jekh kotar biblioteke, na dikhlja o vreme, uklilo ano kola škale, hem dođa e knjiga te čitinol, ov mislingja kaj ačhilo 10, 20 minuti, ov ačhilo prekalo 4, 5 sati. Znači tu, bešindoj ani škala. Zamisli te ačhilo 4, 5 sati. A binđa ka dobor te čitinol. Jekh dive jekh učeniko angle leste bešel, čitino knjiga, i akava hina pherdo knjige angleder, ov lačhol le sati, phenela učenikoske: De ma filan knjiga. Okova doli knjiga, mirinola mar prema li peste te čitinola o učeniko. I akana o šejh Albani phenela: Soske na irine i knjiga te ovel mar prema li mande, phenela. Irina prema li mande, phenela. Soske be, pa isto ka irina, a na me kana sava vakti dži ka irina la, phenela. O tu irina sose, ki ka inum zauzeto. Ili pa kana mangena te šunena dersi lestar, hajde ani džamija te kere dersi, na, me našti kerav dersi, se isi ma buti. Jo. Ka aven tumen ani dućana mi, me ka kerav buti, ka čitinav hem ka kerav tumenge dersi. Phenena hem čitinola, hem akana postavinen o učenika pitanja, ov čitinola peske, akana dola odgovorija. A sa koj na šejh Nasruddin Albani. Pazinola but po vreme. Hem ina but čitimo hem na čitano. Hem adaleske kerđa bare studija ano hadisi. Hem ulo najbaro muhadisi ano sveto. Pa ko odolesko životo, so vakeren, savo manuš ina, save događaje doživinđa ov, pa savi dar ina le prema o Allah subhanahu ve teala, pa sar pazinola sine pe učeniken, ov pe učeniken pazinola sar pija. Jekh puti vakeren, džala dramencar ani kolona, hine ani jekh džamija. Hem ov sa e učenikenge phenela: Vozinen tumen angle mande, a me drama pal tumende ka vozina. Jekh puti našaldilo leske jekh učeniko, hem so ina kasno. Račat. Sa o učenikija gele, ov moranđa i drama, na mukhlja pes, na dozvolingja kokori peske. O učeniko tračho leske ano drumo. I irinđa pe kana, irinđa pe, lesko učeniko menino i guma. Ačhilo hem ov phenela: Me da ka meninav i guma. Na, šejh, subhanallah, dža tu kere, na, na, na. Dži na menina i guma tu, te dža angle mande, te dikhen tumen akha, me te irina pe, na. A so koj ina šejh Nasruddin Albani. Pazinola pe učeniken. Jekh dive jekh phen vikinola ande Alžir. Phenela: Ja šejh, phenela, dikhlum jekh suno. Phenela: Hajde, hajde. Akava isi tumen ano internet uživo kaj snimimo akava. Phenela: Dikhlum suno e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Mašallah, phenela o šejh Albani. Mašallah, phenela. Phenđa: Džal, dikhlum angle mande kotar phirol hem našaldilo, phenđa. Hem dikhlum jekhe manuše kaj džala pal leste, phenđa. Hem gazino tačno ko thana kaj gazinđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem ov našaldilo, phenela. Phenela: Mašallah, šejh Albani, phenela. A džane koj ina adava, ja šejh? Phenela: Na džanav, haj, Allahu alem. Phenela: Tu, ja šejh, tu inan adava so dikhlum tu ano suno so dža ano korakja e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Hem počminđa o šejh Nasruddin Albani te rovel. Glasova te rovel. Šejh Nasruddin Albani ina but inteligentno manuš, našinđa dži kote kerel hajgara ano than kaj tano ov. Javinđa pe ko jekh vreme jekh šejleri, ina le kerametja, čudja, mudžize, sar phenen, la ilahe illallah. Našti ovel mudžize, phenen keramet, hajde keramet, šaj ovel le samo salihu selef, odola prve generacije, hem, inšallah, pala dajek. Ali akava čače kerametlija baro. Hem vikino, phravđa e gradnja, hem ov avela e narodo, e narodo ano Damask, kaj vikinola o duše, džan o manuša, den love, ov vikinola lenge o duše. Šunela akava šejh Nasruddin Albani, rahimehullah, phenela te džav e me da te vikinav mange da jekh duša. Džala o šejh Albani, selam alejkum, alejkum selam, kana dikhlja akava, subhanallah, baro hodža šejh Nasruddin Albani. Selam, hajde bujrum, na, na, phenđa, aljum, isi ma buti, hem mange te vikine jekh duša, akava, Allah, mange, phenđa, hem o baro hodža, Allah, ma mušterija, dikhe. Hem tu vikine o duše, hem oja. Phenđa, aljum me mange te vikine e Imam Buhari. Valjani mange te pučav le diso jekhe hadisiske. La ilahe illallah. Okova ačhilo. Kaj arakhljan baš e Buhari? Pa ov valjani mange, se me pavina pe hadisija, na razumina le hadisi, mangava te pučav ole, phenđa. Ačhilo okova babaše, baro babaše, mašallah. Pa šun, avdive džumaja, phenela, tu aljam pali džumaja, phenđa, radno vreme nakho, ka phanav la, phenđa, ava tu inšallah u ponedeljak. Phenela, ako, ka u ponedeljak. Gelo šejh Albani khere. Kana gelo khere, alo phenela ko šejh Albani, ko baba šejh. Teralo te vikinel leski duša, e imami, kana gelo, muk so našla, o baba šejh. Pophanđa mi dućani, lilja pes parija, sa gelo. La ilahe illallah. Hem jekh prilika, šejh Albani, ina le naravno problemija, o evlija na ina baro, nit na ina meleko, ako so ina dobro baro. Ina le problemija khere pe romnja. Hem akana te birinel o sufija akale pe problemiske so isi le ano kher. Vikinel le jekhe pe učeniko, se okova lesko učeniko ina zoralo ko fikh. No, okova zoralo, na samo ko hadisi, ko fikh, ka vikinel te sudinel amenge ano kher, koj tano bhango, me ili romni. Vikinđa okova pe učeniko, šejh Albani, rahimehullah, alo učeniko. No, beš leske romnjake, beš duja šejh, kana bešlja, okova lesko učeniko sar sudija phenela leske romnjake. E hanumake, na e šejhoske. Vaker so e problemi. Vaćerel o šejh Albani, a šta bre? Pa me inum okova so tužinđa. Me vikinđum tut, me valjam prvo te vakerava, čuš tu tano ano sudo. Phenela leske okova učeniko, a birinđan ma te ova sudija, bre. A me so ka phenava kana. La havle ve la kuvvete, vaćerel o šejh. Nejs. Pučo, hajde vaker, okej, počminđa te vakerel, pa našti, sa but buti kerav, ana amare kera but non stop musafirija, katar, kotar. Nejse. Ačhilo akana o šejh ka kerel te phenel leske, hajde vaker tu, okova na, ni jekh ni duj, lesko učeniko po phenel. Šejh, tu inan bhango. Ačhilo o šejh, na sudija, la havle ve la kuvvete, sar be šaj phene me bhango, me ni na vakerđum ništa. Tu, hem akana počminel te objasninel leske prema o hadisija, sar džala o suđenje, okova učeniko phenel. Šun bre, muk tu adava, tu ma vaker tu mange, a inum me, phenel sudija kate, oja, oja, ali nane šukar akava. A nane šukar, me ka ušta ka džan. Okova lesko učeniko. Na bre, a šta, hajde sudi sa mange. Tu inan bhango. Ako, estagfirullah, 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 šejh Albani phenel, so kera, so kera akava manuš. Tu inan bhango, hem akana ka sudinav ke. Hajde, sudi, phenel. Phenel, haj. Sudinav ke, hem naredinav tuke. Te ženine tu neve romnja, te le potrebni te na mudare romnja buća. Ačhili okija romni, hem so Hasan kana sudinđa e šejho, phenđa tu inan bhango, akana više na sal, phenel, ašta, ašta, jekh puti te dikha amare problemija, ma sudina džuka. La ilahe illallah. E tek taro šejh Albani lilja kate učeniko, savo sudinđa leske ano kher, no, mašallah, phenđa, šukar sudinđa. La ilahe illallah. Asavko ina šejh Albani, inšallah, Allah subhanahu ve teala ka kerel amen te upoznina sa amare džande manušen. So šejh Albani, kana mulo, dinđa vasijeti, emaneti pe familija, te keren dove so poviše leske, te na roven, te na roven glasova, te na redinen. Hem ked mukhlja lenge emaneti, sik po sik te čhiven le ano limori, hem te na džakeren e familija, po sik po sik te čhiven le ano limori, akava ina leske jekh oto emanetija. Hem o šejh Albani, elhamdulillah, nakhlja i dunjaja o dive ina džumaja, ano adava dive džumaja pali jacija e šejho čhivde le ano limori. O Allah subhanahu ve teala te nagradinel le dženetija Firdaus, hem tumen inšallah so kerđen sabri. Ve kuli kavli hada, ve estagfirullahe li ve lekum, subhaneke Allahumme ve bihamdik, ešhedu en la ilahe illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Ve džezakumullahu hajr.